Ma sa sa' leech'ool lex qana' ex qaawa' sa' li loq'laj kutan a'in miércoles kaalaju xb'e li po enero re li chihab' 2026. Qawa' Manuel Pop leelo' leeramiiw naxk'e chi numtajenaq xsilal sa' leech'ool arin sa' li kanal Q'eqchi' Radio b'ar wi' xooraatina li Santil Evangelio re li San Marcos capítulo 1 versículo 29 toj 39 b'ar wi' naq li tk'iila tenamit xe'ok xsik'b'al li Jesús re li k'iraak re naq a'aneb' te'nach'o'q rik'in li Jesús a'b'anan moko ka'ajwi' ta naq te'nach'o'q re b'an naq te'k'iraaq ajwi'. Jo'kan ajwi' kama' xjultika naq li suegro laj Pedro sa' li jun kutan chaq a'an sa' li chab' chaq a'an Yo li xkawil tiq, ab'an naq kiwulak aran li Jesús kich'ana. Li Jesús kiwulak chi xsik'b'al rik'in li xk'ab'a' pe'yaal. A'an a'an naraj naxye li chaab'il na'leb' b'arwi' naq nokooxra li Qaawa' Dios, naq nokooxra li Qaawa' Jesús. Nokooxsik' rik'in li qak'ab'a' re naq laa'o taaraj naq too'ok chi k'anjelak sa' lix Iglesia, sa' li komonil, chiruheb' li qakomon yalaq ta b'ar, pe'yaal b'ar li toowanq, b'ar li toonume'q. A'b'anan, li ink'a' us, li maa'us, laj tza, tatsik' rik'in laa majelal, nokooxsik' rik'in li qamaak, Nokooxsik' rik'in li qapaaltil, moko nokooxsik' ta rik'in li qak'ab'a'. Ab'an li Qaawa' Dios, li Qaawa' Jesus, nokooxsik' rik'in li qak'ab'a'. Ink'a' naril xb'enwa li qamaak, ink'a' naril xb'enwa li qapaaltil. A'an b'an naraj naq laa'o toonach'oq rik'in. Jo'kan naq sa' li k'iila tenamit xe'koheb' xsik'b'al li Jesus ki'elk aran kiko' chi tijok xjunes. Ab'anan rochb'eeneb' li xtzolom Toja' naq naab'aleb' li tenamit wi' chik ke'wulak wi' chik b'ar kiwank li Jesús. Toja' naq kixye li Jesús pe'yaal naq a'an tento naq txik sa' jalan chi na'ajej re xyeeb'al li chaab'il esilal li naxk'am chaq cho'q qe chiqajunilo toj anaqwan. Jo'kan b'i' ex inkomon chek'ul chi numtajenaq xsilal sa' leech'ool, kawaq ta leech'ool, kawaq ta li qaanm rik'in li qapaab'aal. Us ta wank li yajel, us ta wank li rahilal, li Qaawa' Jesus nokoxsik' rik'in li qak'ab'a'. Misach sa' li qach'ool. Li Qaawa' Jesus, li Qawa' Dios, ink'a' nokoxsik' rik'in li qamaak, li k'a'ru xqab'aanu. Ink'a' nokoxsik' rik'in li qapaaltil b'ar xoopaalto'. Nokoxsik' b'an rik'in li qak'ab'a' re naq tixch'aj li qamaak, trisi li qapaaltil, trisi chixjunil li ink'a' us li nach'i'ch'i'in re li qajunjunq chi xaqalil. A'b'anan li ink'a' us nokoxsik' rik'in li qamaak, nasaho' naq nokoril chi palto', nasaho' naq nokoril chixtz'eqtaanankil qib' yaal, a'b'anan a'an a'an li ink'a' naraj li Qawa' Dios sa' li qab'een. Jo'kan chek'ul b'i chi numtajenaq xsahilal sa' lee ch'ool, sa' lee k'anjel, sa' lee junkab'lal, sa' lee k'aleb'aal, sa' lee tenamit, yalaq ta chi b'ar nekextaliman, ex qana', ex qaawa', ex saaj kristiaan. Li Dios chitenq'anq chi ch'uninq eere, ut li Qawa' Dios taxaq chikanaaq eerik'in.